Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Надежда Бушенева. Медводз висьтала колана юӧр. Коми Республикаса правительство вӧдитчӧ став ресурсӧн, мед видзны республикаса экономикалысь зумыдлун. Телевизор экранъяс вылын эмӧсь телефон номеръяс. Пӧсь линия уджалӧ лун и вой. Предприятиеяслы пӧсь линия — тайӧ Коми Республикаса экономика сӧвмӧдан да промышленность министерстволӧн телефон номер. Менам бизнес шӧринлӧн пӧсь линия ичӧт да шӧр овмӧсъяслы, кӧні артмисны геополитика вӧсна мытшӧдъяс. Казьтышта, миян уджтас мунӧ и радио пыр, и телевизор пыр, а нӧшта миянӧс позьӧ видзӧдны ВКонтакте «Юрган» лист бокысь. И сэні жӧ позьӧ сетны талунъя гӧсьтлы юалӧмъяс. А верманныд и телефоннад индыны QR-код вылӧ, коді эм телеэкран вылын, да петны ВКонтакте лист бок вылӧ. Таысь кындзи позьӧ гижны юалӧмъяс WhatsApp пыр. Телефон номерыс экран вылын. И сідзи ми талун заводитам. Талун миян студияӧ локтіс гӧсьт, Коми Республикаса государственнӧй служба академияын велӧдчысь, «Ми» котырын водзмӧстчысь Родион Дёмин. Видза оланныд. Видза оланныд. Родион, медводз кӧсйи сёрнитны, тіян академияын буретш ӧні на прӧйдитіс академическӧй тулыс том йӧзлы форум. Мый сяма тайӧ форум? Висьтыштӧй, пожалуйста, ті медводдзаысь, буракӧ, таво вӧлінныд татшӧм форум вылас, да? Да, таво ме медводдзаысь вӧлі, сы вӧсна мый ме медводдза курс на государственнӧй муниципальнӧй управление службаын. И ме первойысь участвуйті тайӧ форумас. Тайӧ форумыс представляйтӧ ассьыс научнӧй, молодёжнӧй сэтшӧм форум, медым и висьталыштны ассьыд мӧвпъяс, и научнӧй уджын тшӧтш пырӧдчыны. А сідзжӧ и бӧрнас тайӧ позяс опубликуйтны миян академиялӧн библиотека редакционнӧй отделын ассьыс статьяяссӧ. Сідзкӧ, тайӧ став статьяясыс, кодъясӧс лыддисны студентъяс, найӧс сэсся печатайтасны? Или электроннӧй ресурс кутшӧмкӧ лоӧ? Скорее всего, ставыс лоӧ электроннӧй ресурс вылас, а печатайтасны только бӧрйӧмӧн, оз ставсӧ, коді вот бурджык. А, бурджык участникъяслысь, шуам. Да, да, да. А висьталӧй, пожалуйста, а кутшӧм юалӧмъяс вообще? Мый тэныд аслыд вот тайӧ форум вылас, кыдзи медводдза курсын студентын велӧдчысьлы, да, вӧлі аслыд, кӧсйыссьӧ кывзыштны, да, мый вот тэ кывзін и мый тэныд кажитчис медъёна, гашкӧ? Ме вот вӧлі открытие форума вылын, пленарное заседание вылын, кытӧн вӧлі тоже представитӧма нёль сэтшӧм конференц-мыйкӧ, докладъяс. И сэтысь мен кажитчис вот медся ёна вот выступление Петербургысь волӧм ёртъяслӧн. Сідзжӧ ми сы бӧрся вӧлім и заседание клуба «Аметист» вылын, кодӧс нуӧдӧ Морозов Николай Алексеевич. Ми сэтӧн тӧдмалім шапка Мономахалысь историясӧ, кыдзи сійӧ лоис, мыйла именно Мономахлӧн, мыйла сійӧ шапка, кутшӧм сэтӧн изъяс шапка вылас именно. Сэсся и думыштім ветлыны сы бӧрся и музей геологияӧ на тшӧтш. А вот ті шуинныд доклад, кодлыськӧ ті кывзінныд, а мый медсясӧ, гашкӧ, сійӧ докладас тіянлы кажитчис? Докладас висьталысьӧ вӧлі государственное частное партнёрство йылысь. Вот при реализации народного проекта «Жильё и городская среда». Сэтӧн висьталісны, кыдзи вот колӧ взаимодействуйтны и кутшӧм вӧлі мытшӧдъясджык эмӧсь ми взаимодействие дырйи, государственное частное партнёрство дырйи. Вот и государство медым пырӧдчӧ, и частнӧй предпринимательяс пырӧдчӧны вот тайӧ «Жильё и городская среда» направление. Ті шуинныд, мый Санкт-Петербургысь, тайӧ вообще татӧн форумас уна том войтыр вообще участвуйтісны? И кыдзи тайӧ вӧлі, онлайн, офлайн? Тайӧ форумас участвуйтісны уналаысь, сразу шуа, уна, став Россия пасьтала, вӧліны онлайн участникъяс и Глазовскӧй государственнӧй педагогическӧй институтысь, вӧліны участникъяс и Удмуртияысь, ещӧ мукӧдлаысь, вӧліны участникъяс СГУ-ысь, Леснӧй институтысь, вот. Тайӧ Сыктывкарысь. Тайӧ Сыктывкарысь. И вӧліны сідзжӧ колледж культуры Сыктывкарысь участникъяс. И ещӧ шуинныд на, Санкт-Петербургысь волісны йӧз, да? Санкт-Петербургысь волісны кык студент, кодъяскӧд ми зэв бура тӧдмасим, куим лунӧн ми унала удитім ветлыны. А мый медсясӧ, вот кытчӧ ветлінныд, и мый медсясӧ кажитчис тайӧ студентъясыслы? Найӧ медводдзаысь вӧліны Сыктывкарын? Найӧ медводдзаысь вӧліны Сыктывкарын, и кыдзи найӧ шуисны, миянлы медся ёна кажитчис сійӧ Коми республиканскӧй филармонияын концерт, коді сиӧма вӧлі 90 арӧс тырӧмлы Геннадий Юшковлӧн. Сэтӧн вӧлі сразу сурдоперевод, и быттьӧ налы вӧлі кокньыд. Сэні петкӧдлісны и сьыланкывъяс, и кывбуръяс висьталісны. Сідзжӧ и юкӧнъяс кутшӧмкӧ спектакльясысь. Да, вӧлі зэв интереснӧ. Мен тшӧтш кажитчис. А налы вот мый кажитчис, мый коми кывйӧн тайӧ, да? Налы вот тайӧ тӧдтӧм быттьӧ кывйыс, да, та вӧсна или ещӧ нӧшта мыйкӧ? Ачыс постановкаыс. Ачыс постановка, скорее всего. Но и коми кывйыс тшӧтш кажитчис, мӧд лунас миян коми язык пара вылӧ на ветлӧм академияӧдз. Найӧ велӧдыштісны коми языклысь вот грамматика да фонетика и сідз водзӧ. Кытчӧ ударение пуктыссьӧ, да. И кутшӧм налӧн вӧлі, гашкӧ, кывкӧртӧдъяс? Найӧ шуисны, да, сьӧкыдджык пӧ, особенно шуны «чутай». Сійӧ вот чорыда произноситчӧ, и налы сійӧ вӧлі сьӧкыдджыка сетчӧ. Сідзжӧ дз, дж и дж. Аффрикатаяс, да, да, сьӧкыд вӧлі налы висьтавныс, да? Да, потому что сійӧ миян небыда мукӧдыс кылӧны, а налы сійӧ чорыдджык быттьӧ. Но кутшӧм кывъяс найӧ велӧдісны сэсся? Найӧ велӧдісны вот нимъяс, кыдзи вот мамсяньыс, батьсяньыс мунӧ, вот поколениесяньыс, оз россияслӧн моз, а комияслӧн кыдзи. Вот. И найӧ вот кокниджык кывъяссӧ босьталісны. Медым вӧлі гӧгӧрвоана, и мед вӧлі кокниджык. Вот кыдзи йитчӧны кывъяс, вӧр-ва, вот мый сійӧ означайтӧ, вот сэтшӧм айму, и сідз водзӧ кывъяс. Вот татшӧмъяссӧ велӧдалісны. Мед кокниджык. Мыйкӧ сэсся сюркнялісны жӧ пельсаяс? Гашкӧ, и сюркнялісны, потому что тетрадьӧ на тшӧтш гижалісны. Кыдзи вот произноситчӧ сійӧ, вот ӧ букваяссӧ, кывъяссӧ мукӧдсӧ гижалісны тшӧтш. Ну и висьталісны, кутшӧм сайт вылысь позьӧ сійӧ велӧдчыны, позьӧ. Комисӧ. Гӧгӧрвоана. А вот тэ шуин, мый ті ветлінныд тайӧ вот котырнас кытчӧкӧ ещӧ нӧшта на коми кыв кындзи, да? Коми кыв кындзи. Ми ещӧ ветлім музей геология. Сідзжӧ ми ветлім Югорӧдз, кӧсйим выставка вылӧ пыралны, но эз артмы. Ветлім Стефановский соборӧдз, петкӧдлім, кутшӧм миян сійӧ, оценитісны. Кажитчис? Кажитчис налы. Вот. Музей геологии, наверно, медся ёна тоже налы кажитчис, сы вӧсна мый вӧлі сэтӧн интереснӧ, сэтшӧм изъяс, тӧдмалісны, кутшӧм эмӧсь, кыдзи мый, кытысь сійӧ, и по Республике Коми, кутшӧм карта вылын петкӧдлісны, кутшӧм мый вообще природнӧй мыйкӧяс. Кытысь мый, кытӧн мый миян республикаын эм да, кутшӧм полезнӧй ископаемӧйяс, да, да, да. Мый кытысь аддзӧма да, мый миян карта вылын зэв уна сэтшӧм, мый миян республикаын вель уна тор эм, да, мый позьӧ перйыны мусьыс, да? Ме ачым вӧлі ог тӧд, мый сы мыйта тор эм миян Комиын. А мый, например? Мый эм миян алмазъяс, зӧлӧта, ме сійӧ вӧлі ог тӧд. А мый, ставныс тӧдӧны, наверно, ёнджыка мый эм. Уголь, нефть, вот сійӧясыс тӧдӧны, а остальнӧй сійӧ ёнатӧ оз тӧдны. И налы вӧлі тайӧ зэв интереснӧ. Налы вӧлі интереснӧ. А висьтал ещӧ, пожалуйста, кутшӧм йӧзкӧд ещӧ вообще тӧдмасин тайӧ форум вылас, и вообще мыйла колӧны вот том йӧзлы татшӧм форумъяс, тэнад чайтӧм серти? Ме серти кӧ, тайӧ форумъясыс колӧны, медым тӧдмалны ассьыд историятӧ, позьӧ и вот тӧдмалны финно-угорскӧй йӧзлысь, и сідзжӧ кыдзи артмӧма государство, кыдзи сылӧн управлениеыс пуксьӧма. Тайӧ ставыс ӧтлаӧдӧ йӧзсӧ ас костаныс, и артмӧ, мый тайӧ чукӧртӧ ӧтлаынджык. Татчӧ чукӧртчисны, шуам сідзи, йӧз, кодъяс ӧти тор йылысь мӧвпалӧны, да, кутшӧмкӧ, Да. Тайӧ ставыс вӧлі юкӧма вот сэтшӧм секторъяс вылӧ, кытӧні вот ӧтик направление сертиджыкъяс вӧлісны и висьталісны ассьыныслысь мӧвпъяссӧ, вот секцияяс вылӧ ставыс юкӧма вӧлі. А тэ нӧшта на шуин, мый медбӧръя лунас локтісны Сыктывкарса мэрияысь йӧз, да? Да. Мый тайӧ татшӧмыс вӧлі вообще? Мыйла найӧ волісны и мый вӧзйисны студентъяс? Миян вӧлі круглый стол «Столица глазами молодёжи». Сэтчӧ волісны миян Сыктывкарса представительяс, кытӧні ми асьнымлысь мысльяс висьталім, кыдзи позьӧ вежны Сыктывкар, кутшӧм минусъяс эмӧсь, кутшӧм плюсъяс, и мый кытчӧ позьӧ пуктыны. Вот. Мый вӧзйисны том йӧз? Вӧзйисны сэтшӧм интереснӧй местаяс, медым кытчӧкӧ позьӧ ветлыны. Эз сӧмын гырысьяслы, но и том йӧзлы тшӧтш. То, шуам, бизнес-играяс вылӧ велӧдчыны. Но бизнес медым восьтыны водзӧ вылӧ. Сэтшӧм мыйкӧяс, местаяс мед вӧліны. Сідзжӧ вот лӧсьӧдыштны Кировский парк бара жӧ висьталісны. обустроитны вот сэтшӧм местасӧ, мед вӧлі лӧсьыд сійӧ, мича. Вот. Мед эз сӧмын челядьлы, но и том йӧзлы вӧлі лӧсьыд татчӧ волыны, да? Да. А нӧшта, гашкӧ? Нӧшта сэсся вот основнӧйыс тайӧ вӧлі. Вот кодлыкӧ, шуис, кажитчӧ, колесо обозрения колӧ, кодлыкӧ колӧ вот убӧртыштны, вот чиститыштны, мичаджыка вӧчны карсӧ, содтышталны вот пуяс, паркъяс да сідз водзӧ. Гӧгӧрвоана, а вот бизнес ворсӧмъяс йылысь, а мый именно вот кӧсйӧны том йӧзыс тайӧ бизнес ворсӧмъяснас? Медым водзӧ вылӧ восьтыны индивидуальное предпринимательство, шуам, или же вот кутшӧмкӧ частнӧй секторъяс тоже. А ме тӧда, мый тэ ачыд форум вылас лыддин жӧ кутшӧмкӧ доклад, кӧть и медводдза курсын на, да? Да. Ме участвуйті финно-угорский фьюжн секция вылын, проектная площадка. Ме висьталі, кыдзи артмӧма менам роднӧй сиктӧй, Ярашуй посёлок. Сылы таво тырӧ 75 арӧс. И вот ме сы йылысь историясӧ дзик висьталі, потому что официальнӧй источникъясын лыддьысьӧ, мый сійӧ артмӧма 56-ӧд воын. А миян серти кӧ, сійӧ артмӧма 47-ӧдын нин. Водзджык? Водзджык. А тайӧ посёлокыс артмис мыйсянь? Тайӧ посёлокыс артмис сідзи, мый 47-ӧд воын воссис татӧні лесопункт. Завод, тайӧ вӧр пӧрӧдчысьяслӧн посёлок, сідз шуам. А вӧр пӧрӧдысьяс локтісны спецпосёлокысь Вежа юӧсь. А кыдзи унджык посёлок миян республикаын сідз жӧ, да? Да. И, гашкӧ, вот мый тэ аслыд босьтін тайӧ форумсьыс, вот тэ аддзысьлін уна йӧзкӧд, да, кодкӧдкӧ артмис ёртасьны, кодкӧдкӧ ӧні кутанныд сэсся водзӧ, сідз шуам, ёртасьны, гашкӧ, гижасьны, гашкӧ, кутшӧмкӧ проектъяс тіян водзӧ вылӧ. Гашкӧ, мыйкӧ артмас. Но сэтӧн, мен кажитчӧ, тоже висьталісны Малый Аныб йылысь, тоже Кулӧмдін район, сійӧ, сэтӧн висьталісны, вот кыдзи сійӧ артмӧма, тоже коді медводдза олысьяс вӧлӧмаӧсь, мый медводз вӧлӧма. Вот сэтшӧм интереснӧй мыйкӧ вӧлі площадкаыс. А Питерса гӧсьтъяс найӧ кутшӧм площадкаын выступайтісны? Питерса гӧсьтъяс выступайтісны пленарнӧй заседание вылын, висьталісны асьныслысь вот проектсӧ ГЧП кузя. А мый сяма тайӧ проект? Вот государственное частное партнёрство. А, та йылысь. Да, найӧ висьталісны, найӧ. Мыйкӧ аслыд сэтысь сюркнялін пельсӧ? Гашкӧ, мыйкӧ колис, но висьталны мен тайӧ сьӧкыд на, потому что ме эг на воӧй тайӧ темаӧдзыс, шуам. Ага, то есть тэ пока мӧвпъяс эмӧсь, но эн на этіял, да? И нӧшта вот, Родион, кӧсйи, наверно, сёрӧнджык заводитны, но нӧшта тэ ветлін, таво вӧлі 10-ӧдысь Пожӧг сиктын «Йиркап» фестиваль, да? Да. Гашкӧ, неуна висьтыштан, вот тэ шуин, мый тэ «Йиркап» вылас вӧлін нин эн медводдзаысь. «Йиркап» вылас ме таво вӧлі мӧдӧдысь нин, колян во ме вӧлі волонтёрӧн. Ми сэтӧн отсасям, этапъяс вылын сулалім, отсасялім ставныслы. Медым аддзисны туйсӧ, шуам сідзи. А туйыс сэтшӧм кытшыля или сэтшӧм гӧгӧрвотӧм, мый сьӧкыд аддзынысӧ? Колян во вӧлі школа йӧрын, и просто нуӧдалісны командаяс и названияясыс. Медым эз воштыны и судьяяс, и асьныс эз воштыны. И вот кыдзи тэныд кажитчӧ, волонтёралӧм боксянь и, сідз шуам, кор тэ ачыд конкурсас пырӧдчан, торъялӧ ёна? Торъялӧ ёна, потому что колян во серти кӧ, ме вообще таво вӧлі в шоке. Колян во волонтёр на, да, тайӧ кокньыдик вӧлӧма играяс, мӧд во ковмас участвуйтны. Таво, шуа, мӧд во сэсся кӧнкӧ ковмас бара на видлыны эськӧ, но сьӧкыд. Участиесӧ принимайтнысӧ сьӧкыдджык намного, чем волонтёралны. Неуна та йылысь сёрӧнджык сёрнитам, а ми мунам реклама вылӧ. И ми водзӧ нуӧдам эфир, «Ми тані олам» уджтас эфирын. И ме кора телевизор видзӧдысьясӧс пырӧдчыны миян сёрниӧ, гижны юалӧмъяс либӧ комментарийяс. Экран вылын эм QR-код, кодӧс позьӧ сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь. А нӧшта гижны миянлы WhatsApp-ын. Номерыс тшӧтш экран вылын. И вот, Родион, миян татӧн то вӧлӧмкӧ зэв уна юалӧм, кодӧс тэныд кӧсйӧны сетны. Родион, кӧсйӧ Родион водзӧ коми кывйын водзмӧстчыны, может, проектъяс эмӧсь нин водзӧ вылӧ, кодӧн кӧсйӧ лоны. Сэсся водзӧ сёрнитам йиркап йылысь. Ме думайта, вот коми кыв вылын мен кажитчӧ сёрнитны. Ме ог кӧсйы сыысь мынтӧдчыны. Ме век тайӧ коми кыв вылын сёрнита. Кутшӧмкӧ, гашкӧ, проект водзӧ вылӧ коми кыв кузя гижа жӧ. Ну, пока ме вот участвуйта жӧ Росмолодёжын проектъясын, но пока эг на коми кыв йылысь гижы, ме вот мӧдтор йылысь гижа. Водзӧ вылӧ ме думайта лоны главаӧн, но ог на республикалӧн. Татшӧм тэнад мӧвпъяс, да? Да. А госслужбаас ичӧтсянь пӧ кӧсйин велӧдчыны? Госслужба. Лоны госслужащӧйӧн. Госслужащӧйӧн ме... Юалӧм тшӧтш. Вот, артмис сідзи, мый ме сы йылысь думышті, сыӧн думышті лоны, ну, коркӧ 9-10-ӧд классянь. Вот, и... Тайӧ профориентация бӧрын или кор? Эз. Ме кыдзкӧ вот наткнитчи, мый татшӧм эм Коми республиканскӧй академия. Ме та йылысь вӧлі ог тӧд, ме первойсӧ вӧлі думайта, вот мый Леснӧй, вот колледж культуры, Сыктывкарскӧй государственнӧй, а Коми республиканскӧй вӧлі оз ёна некытӧн паныдасьлы, ме вӧлі ог тӧд, мый татшӧм эм академия. И друг мыйлакӧ юрӧ пырис, вот лоны мыйлакӧ госслужащӧйӧн. Ага, и аддзин буретш кытыськӧ сайт вылысь, да? Да, корси сэсся таяслысь сайтсӧ, академиялысь, и вот думышті сэтчӧ мый керны. Пырны велӧдчыны. А мыйӧн тайӧ тіянлысь уджыс кыскӧ, гашкӧ, вот госслужащӧйлӧн уджыс? Мен кажитчӧ, мый колӧ век тайӧ стремитчыны йӧзыслы вӧчны бурторсӧ, и ме кӧсъя тоже йӧзлы вӧчны буртор. Медым налӧн олӧмыс вӧлі бурджык, ӧні век тайӧ бурмӧ, но колӧ водзӧ сӧвмӧдны, бурмӧдны. Да, и бӧр йиркап дорӧ бергӧдчам, гашкӧ. Сійӧ буретш муніс сійӧ жӧ луннас, кор республикаын муніс Лямпиада да Россияса чемпионат лызьӧн котралан, да? Йӧзыс уна вӧлі йиркап вылын? Йиркап вылын йӧзыд вӧлі. Вӧлі сідзжӧ ӧкмыс команда, кытчӧ и ме веськалі. Миян командаын вӧлім нёль морт, названиеыс командаыслӧн «Войвыв ёртъяс». Ми кыдз вермим, сідзи вермасим, но, дерт, первой куим местаӧ эг пырӧй, но ворсім ёна. Сьӧкыд вӧлі ворсӧмыс? Сьӧкыд вӧлі. А кутшӧм арлыда йӧз тані петкӧдчисны? Татӧн петкӧдчисны 18-сянь 35 арӧсӧдз. Тайӧ сідзи шусьӧ молодёжнӧй зимнее игрище. Вот, 35 арӧсӧдз вӧлі позьӧ. А вермысьяснас кодъяслӧныс? Лоисны томджыкъяс или верстьӧджыкъяс? Вермысьясӧн, гашкӧ, сэтӧн возраст серти он вермы шуны, ставыс вот ограниченный возраст, молодёжь возраст, да, кыдзи артмис сэсся, коді ёнджык вӧлі. А ёнджыкын мый торйӧн, гашкӧ, висьталанныд, вот кутшӧм сэтӧн вӧліны ордйысьӧмъяс? Вот миян экран вылын нин петкӧдлісны неуна. Да, ордйысьӧмъяс вӧліс, медводдза испытаниесӧ вӧлі тропа йиркапа. Колӧ вӧлі сэтӧн вот чуркаяс, посниджык чуркаяс вӧліс, сы вылті колӧ вӧлі мунны, не лым вылас кокон оз колӧ вӧлі сувтны. Сідзжӧ лыйлім гын сапӧг, лыйсим винтовкаысь, копьёясӧн лыйсим, сэтшӧм бедьяс, кузь бедьясӧн. А винтовкаысь кытчӧкӧ колӧ вӧлі веськалны? Да, колӧ вӧлі мишень веськалны. Коми вӧралысьяслы вӧлі колӧ урлы синмас веськалны, а тіян кытчӧ вӧлі колӧ веськалны? Миян вӧлі, ну, биатлоннӧй мишеньяс, кодъяс эмӧсь, сэтшӧм жӧ мишень вӧлі. Вот. А тренируйтчинныд асьныд лыйсьыны водзвыв? Водзвыв ог тӧдӧй вӧлі, мый лоӧ, да, эгӧ тренируйтчӧй, та кузя эгӧ тренируйтчӧй. Вот викторина вылын ми лӧсьӧдчыштім. А вот кор лыйсисны унаӧн, уналӧн артмис веськалны, сідз шуам, шӧрас, мишень шӧрас? Вот миян нёль морт пиысь артмис кыкыслӧн. Но сэтӧн кад вылӧ ставыс вӧлі. А, ещӧ кад вылӧ. Ещӧ кад вылӧ. Кымынысь, кымын вот, кутшӧм кадӧн вӧлі, кымын колӧ, кымынысь лыйны? Вот сетӧ ӧти мортыслы сетсьӧ кык пулька. Колӧ веськалны, веськалан кӧ, водзӧ мӧд этап вылӧ мунан. То есть он кӧ веськал, колӧ штрафнӧй круг дзоляникӧс кытшовтны. И век тайӧ сійӧ нёль мортыслӧн общӧй кадыс и мыйтӧ лоис. Сідзжӧ ми ӧзтім костёр. Сійӧ миян артмис 2 минутӧн, ог тӧд, кыдзи сійӧ миян лоис, но артмис ӧдйӧ. А мукӧд участникъяслӧн? Вӧлі сэтшӧм, мый 5 минутӧн. вӧзтісны 5 минутӧн, и минутаӧн вӧлі, но миян шора костас веськалӧм. Ага. А, гашкӧ, на кодлӧнкӧ уль пескыс сюрис эз? А, пескыс вӧлі лӧсьӧдӧмӧн, только колӧ вӧлі керавны да ӧзтыны. Сюмӧд сьӧрсьыным вӧлі колӧ босьтны, чер, аптечка, компас вӧлі колӧ сьӧрысь. Миян ставыс сійӧ вӧлі. И сійӧ отсаліс? Сійӧ отсаліс. А шуин, тэ ещӧ юр песан кутшӧмкӧ конкурс вӧлі, да? Да. Буретш тайӧ мый сяма конкурс и сьӧкыд-ӧ вӧліны юалӧмъяс том йӧзлы? Меным сійӧ вӧлі, ме культураын чуть-чуть отсасьыштала нин, вот, некымын во ме нуӧді сэтшӧм кружок, шуам, асланым клубын ме отсаси, заведующӧй, если. И мен... Мый сяма кружок? Танцевальнӧй. И мен сійӧ быттьӧ эз ёна сэтшӧм сьӧкыд вӧв, но уна тор сэтӧн сьӧкыдджык юалӧмъяс на и вӧлісны. 20 юалӧм вӧлі, ставыс сиӧма культурнӧй наследие Россилы. И 20 вопросысь миян лоис 17 правильнӧй ответ. Тіян командалӧн? Да. А мукӧд командаыс? Мукӧд командаыс. Кодлӧн кыдзи тоже. Код кыдзи тоже тӧдӧ культурнӧй наследие. И кодлӧнкӧ и вӧлі 20 балл, кодлӧнкӧ етшаджык вӧлі. А медся, тэнад чайтӧм серти, медся сьӧкыд ордйысьӧмыс мый сяма вӧлі? Медся сьӧкыд ордйысьӧмыс. И мыйӧн вӧлі медся сьӧкыдыс? Наверное, коми футбол. Коми футболыс вӧлі ывла вылын, гын сапӧгӧн, да ещӧ и эз ёна ровнӧй поле вылын, и вӧлі сьӧкыд, вильыд. Гын сапӧгӧн вӧлі вильыд ворсны. А, гын сапӧгӧн ворсны, футбол мачӧн. Да. Вӧлі вильыджык, да, вӧлі сійӧн сьӧкыд. Ага, а коді вермысьнас лоис сэсся? Ми вермасим кык команда, ми, Войвыв ёртъяс и Зумыд ошъяс, Пожӧгдін команда. Ми вот вермысьясӧн сэтчӧ кык тайм ворсім 3 минутӧн, лоис счётыс 0:0, миянлы ковмис пенальтиӧн. Пенальтиӧн вермисны пожӧгдінсаяс. Налӧн артмис тіянлы сюйны, да, очко, да. Унджыкысь. Ага, гӧгӧрвоана. А вот татӧн то миянлы тшӧтш нӧшта на юалӧмъяс сетӧны. Ми томъяс союзын тэнад кутшӧм удж, юасьӧны татӧн. Ксения Таскаева. Ми томъяс союзын ме сӧмын на заводитін водзмӧстчыны. Да, сӧмын на заводиті водзмӧстчыны, и ме быд ногӧн старайтча отсасьны тоже, медым кутшӧмкӧ и сьӧкыдлун, корӧны кутшӧмкӧ мероприятие колӧ, меным звонитӧны, ме котӧрта. Абу кӧ велӧдчан кад, ме котӧртла. А вообще, ме гӧгӧрвои, мый тэ уна мероприятие пырӧдчан, да, шуин, нӧшта на вот ӧні Йиркап вылӧ ветлін, а шуин, куим мероприятие вылӧ веськалін. Да, Йиркап вылӧ ме кайи ӧтик мероприятие вылӧ, думайся, пятница нуӧдім киновечер. Видзӧдім комедия «Непослушник», коді регыд на петіс телевизоръяс вылӧ. Сідзжӧ ми воскресенье участвуйтім День работника культуры сиӧмлы играын. Тайӧ тшӧтш кутшӧмкӧ юрпесан тшӧтш ворсӧм вӧлі? Тайӧ эз сэтшӧм юрпесан, тайӧ вӧлі ёнджыкасӧ театральнӧй. Потому что колӧ вӧлі петкӧдлыны, вот, задание сетӧм, вот, изобразитны, шуам, сказка, вот, «Колобок», «Три медведя», вот тайӧ кык сказкасӧ ӧтлаӧмӧн вӧлі колӧ петкӧдлыны. То есть ӧти джынйыс «Колобок» первой должен вӧлі мунны, мӧд джынйыс «Три медведя». Ми сійӧ старайтчим быд ногыс петкӧдлыны, да, гажа вӧлі. А тайӧ командаясӧ кытыськӧ сиктысь чукӧртін, тэ асьныд тайӧс мӧвпыштін или кодкӧ тіян? Тайӧ нуӧдіс Пожӧгдінса клуб. Сійӧ чукӧртӧма вӧлі командаяс, вот, вӧлі 14 морт, ӧти командаас сизим морт и мӧдас. Волісны Скӧрӧдумса заведующӧй клубӧн уджалысьяс, клубын уджалысьясыс, эз куж заведующӧйыс. Вӧлі миян Ярошса клубын уджалысьяс, вӧлісны и Пожӧгса клубын уджалысьяс. И видзӧдысьяс. Да, видзӧдысьяс тшӧтш ворсісны. Вот. Сизим мортыс вӧлі сійӧ клубын уджалысьяс, культураын уджалысьяс, мӧд сизимыс вӧлі сійӧ видзӧдысьяс. И кыдзи артмис, дыр-ӧ артмис тайӧ ворсӧмыс сэсся? Тайӧ муніс миян полтора часа кымын тоже ворсӧмыс. Миян вӧлі сора командаясыс, то есть джынйыс вӧлі культураын уджалысьяс и видзӧдысьяс, и мӧдарас сідзжӧ вӧлі. Медым эз куж культураын уджалысьяс вӧлі, найӧ ӧд ставсӧ тӧдӧны, налы кокниджык лоӧ сійӧ. А ми вот тадзи сорава, да. Ме гӧгӧрвои, Родион, мый тэ зэв уна быдсяма уджӧ пырӧдчан. А мый тайӧ, гашкӧ, тэныд сетӧ, или тэнад чайтӧм серти став том йӧзыс ӧні татшӧм, кодъяс пырӧдчӧны быдсикас уджӧ, кодлы ставыс интереснӧ. Вот ме гӧгӧрвои, мый тэ школасяньыд нин пырӧдчан быдсяма уджас, татшӧм общественнӧй уджас. Абу, ме ог шу, мый сӧмын велӧдчӧмын, да, вот кыдзи тайӧ, шуам, конференция, да? Висьтышт, пожалуйста, гашкӧ, та йылысь. Ме... Кыдзи вообще сиктса том войтырӧн, да, кодъяс локтӧны карӧ, ставнысӧ вот тадзи водзмӧстчӧны, уна том йӧз костын татшӧм водзмӧстчысь йӧзыс ӧні? Татшӧмыс эм и быд сиктын асланыс, тоже кытӧн кыдзи. Миян вот Ярашъюын тоже унаӧн водзмӧстчысьясыс, то есть миян мероприятие нуӧдам кӧ, локтӧны тшӧтш. Шуам, субботникъяс нуӧдам, век жӧ петӧны йӧзыс, и серебряный волонтёръяс, и том йӧз петӧны, убӧритӧны, чиститӧны, дерт, быдлаын отсасьӧны. И культураын тоже отсасьӧны, и кыдзи вермӧны, и спортӧн занимайтчӧны, и... То есть том йӧз быдлаӧ жӧ пырӧдчӧны, да? Да, том йӧз быдлаӧ пырӧдчӧны, вот старайтчӧны тоже. Уна том йӧзыс, кодъяс вот водзмӧстчӧны да пырӧдчӧны вот татшӧм став мероприятиеяс, или колӧ кыскыны ставнысӧ? Эмӧсь и сэтшӧм, мый колӧ кыскыны. Но пырӧдчӧны мукӧдыс асьныс. Кодлы кажитчӧ, сійӧс пырӧдчӧны асьныс. Но мукӧд дырйиыс колӧ кыскыны мероприятиеяс вылас. Оз кӧсйыны, и лоӧ кыскыны. Ӧні интернет. Ёна торкӧ интернет миянӧс. А вот тіянӧс, артмӧ, оз ёна торк интернет. И либӧ тіянлы лӧсьыдджык, интереснӧйджык пырӧдчыны быдсяма уджас йӧзкӧд? Меным кокниджык, наверно, пырӧдчыны йӧзыскӧд. Мен кажитчӧ, вот йӧзкӧд уджавны, ме старайтча контактируйтны быд ногыс, не сӧмын ВКонтактеын, сійӧ, сідз тэ менам сёрниӧ сьӧкыд артмас. А старайтча пырӧдчыны вот быдсяма уджас. И артмӧ, том йӧзӧс жӧ, сиктсаясӧс тшӧтш кысканныд и спортивнӧй, шуам, ордйысьӧмъясӧ, да, и кутшӧмкӧ татшӧм театрализованнӧй ордйысьӧмъясӧ. И, гашкӧ, зэв ыджыд аттьӧ, мый ті локтінныд миян дорӧ, и, гашкӧ, мый висьталан том йӧзлы, кодъяс кӧсйӧны тадз жӧ тіян моза водзмӧстчыны, мый колӧ вӧчны, гашкӧ, дженьыдика. Мый колӧ вӧчны, колӧ иметьны желание, думайта, да. Потому что желаниеыд кӧ абу, мырдӧн кыскан кӧ, сійӧ всё равно оз налы коль, оз сьӧлӧм выланыс ло, и кутасны шуны, мыйла ми татчӧ локтім. Ми эг кӧсйысьлӧй. А колӧ, мед вӧлі мортлӧн желание. Сійӧ медся главнӧй торйыс, думайта, да. Медым пырӧдчыны вот татшӧм общественнӧй уджӧ. И мед олӧмыс вӧлі, гашкӧ, лӧсьыдджык, том йӧзлы колӧ аслыныслы вӧчны тайӧ олӧмсӧ бурджыкӧн, да, кыдз ті чайтанныд? Да, колӧ аслыныслы века тара водзмӧстчыны. Оз кол виччысьны, мый кодкӧ мыйкӧ вӧчас, а века тара колӧ аслыныслы водзмӧстчыны, вӧчны. Пырӧдчыны, мыйкӧ вӧзйыны, гашкӧ, тшӧтш, да, вот кыдзи ті шуанныд, ті форум вылын том йӧз вӧзйисны, мый колӧ вӧчны площадкаяс вылын, да, мед вӧлі том йӧзыслы лӧсьыдджык овны, да, мед налӧн карыс вӧлі гажаджык, мед налы вӧлі лӧсьыдджык ветлыны картіыс, гашкӧ. Зэв ыджыд аттьӧ, Родион, мый волінныд миян дорӧ, миян передача нин помасьӧ. А ме казьтышта, эфирын вӧліс Коми Республикаса государственнӧй служба академияын велӧдчысь, «Ми» котырын водзмӧстчысь Родион Дёмин. Аски тайӧ жӧ кадӧ миян студияӧ воас психолог Христина Кипрушева. Та вылын миян уджтас помасис, ме янсӧдча тіянкӧд. И сӧмын став бурсӧ.